Shalom. Horas. Atas nama Perhalado, hami pasahat toto hamusa luhutna amang inang madokon do nama dohoti perminggu di garijaon madokon selamat hari minggu madihita saluhutna. Suaksongoni matuhamu amang inang nama dohoti permingguanon secara live streaming di bagas di rumah sakit manang di dia pe hamu madohoti permingguanon pasato nami mamuse selamat hari minggu tuhat nama dong hita saluhutna. Adorang suta mulai marhadolaton marsaur do debata tapak kematiki sangobas martangiang di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amen. Tabuji matuhata marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, doh goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh goar ni todi porbadia, na tumapalangit doho tanoon, amen. Aibana hapatian, jala permulaan ni nasana adong, natamado ibana, dinatinogi honna torop anak tuah sangapon, padenggaton sun iduk ni hanguluan nasida, marhite-hite haposuhon. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale amanami na di banua gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulau nisi bolisi. Saya padungo mahami,
marhite-hite to dim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasa dosa. Alay asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardami hami saliling di tanoon, pay masahat hami tu hanguluan na sora suda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji ma Tuhata, marede mahita. Tangion hamu mapatik ni debata di minggu sadarion ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi gana ommu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi di bagasan aek na di toruni tano yang gotong gabe si sombaon manang sioloan dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon horong rohatta di ibana asa dang jadi iba basoba tu sobaun manang tu gana-ganan mangido hanguluan siani jala dang jadi oluan begu mana upuhan ni hadatuon jala dang jadi pos roha di ugasan homitan ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian tu debata laho mangulahon nahobar tu patik nai ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi amen tapuji ma Tuhata maret de mahita. Tato potima dusatta.
Ali Tuhan di bata pergugu na suhatu dosan paristiroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami hala pardosa na dangolon ro tujolo habangsa habdadiomi manopoti jala mga gukon dosa nami masa jojo tu harsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata doho pambahenan naroai dang huhaholungi hami hosian nasa rohanami doho nasa ati-ati nami doho nasa tondi nami doho nasa gogonami nang dongan nami dang doson diri nami hubaik kami dibaheni tamado rimasamu jala uhumamu hami tuhamatian saleleng nileleng nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi mangidos yan nasa ronahanami hasisani dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si Pangulo hami dot alani guarmu nabadiai ali Tuhan saya si maruham di hami halak nadangolon. Amin. Tapi gima hata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosa. Satok kidoho tadikon alai papungupungok kumahomuse marhite-hite aka asin roha godang. Tagad di papiar ni muruku tabunihon satokin maradopon po. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyaku ho ninna Jehovah si palua ho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji ma tuhata maredde mahita. Tabigima hatani di bata turpuk nyari minggon natar surat di 2 Korintus bidu tolu ayat 12 rodi bidu 4 sahatu ayat 2 tajahama marsika soring manang secara responsoria songonoma hatana disi marhiras ni roha situ tudo hami atong mangasaho pakirimon nasai balga
alai gabe takang dorohana sida, airo di sadarion, tongdo tertutup perjanjian lama, jumpa di jahai. Laos sojuka dope, ala holan di bagasan Kristus di pasohoti. Alai di simulak rohana sida madapoton Tuhani, buaton nama pakukupii. Alai anggohita saluhutna, akana sinodangan ni hasangapon ni Tuhani, sohukuk bohita, pahubon nama hita, gabe tudos durupana, madapoton ragam ni hasangaponi, marguru tutuhan ni todii. Rak mahita. Ido sahatna mertua doakan atu mangihon hatani di bata jala naupiosa. Amin. Tapuji matuhatta maret di mahita. Yesus mandoku siseana, ai si tiruan dohole Tuhamuna, asabai namu songona ubain Tuhan, artua mahamuna akana mangula hosta, asa pasu hoding oluni uria, jala pasu hoding oluni mangsota, asa pasu hoding oluni uria, jala pasu hoding oluni mangsota. Tiruan dari akan oposem, ibakatai yonang diholong diroh, tiruan di barang itu na maliang itu, asa pasu hoding oluni uria, jala pasu hoding oluni mangsota, asa pasu hoding oluni uria, jala pasu hoding oluni mangsota. Tahadidako mahapur siau tai, songonani hadidako nidongata sahapur siau disado kurtibion, rap mahita madok.
Indonesia Bunguan Inahana. Tabigi matiting di mingguta sadarion. Titing namasa dohot sipamasao ni huriadda Minggu tanggal 2 Maret 2025. Sada Romawi Pakobasion Sada titik sada Goar Minggu dohot topik Minggu. Goar Minggu sadarion Minggu estomihi. Topik Minggu papatarhon sodang ni hamuliaon ni Jahoba. Sada titik 2 Barita Nasorang. Nah di hari Jumat tanggal 21 Februari 2025
di basa-basa tuhat debata sadadak danak boru, di keluarga Amran Siburian, Inata Deli Natalia Saragi, Sianwek Bale Kambang, Hipas Dodak Danaki, Swak Songoni Natorasna. Nah, di hari Senin tanggal 24 Februari 2025, di basa-basa Tuhan debata sadadak danak boru, di keluarga Febri A. Hutajulu, Inata Nur Indah Boru Purba, Sianwek Rabutas Sada, Hipas Dodak Danaki, Swak Songoni Natorasna. Sada titik tulu, buah-buah nong marbagas. Nunga majalo pamaso-masuon perbagason, Agustinos Rambi Tunang. Anak ni amata John Lee Tunang Nahinan, tubuh ni Inata Ida Rambi, ruas ni Huria GMIS Talaut, Dohot Orwana, Adelina Marudur Parsaulian Buru ni Amata, Situa Payamin Napi Tubulu Nahinan, tubuh ni Inata Emi Ida Boru Sitopul, ruas ni HKBP Kramat Jati, Sianwek Cililitan Besar. Pamasu-masu di Patupa di hari Sabtu 22 Februari 2025 pukul 10 WIB di Gereja Masehi Injili Sangihe Talaut di Pasu-Pasu Tuhan Debatama Parsaripion Nasidei. Sada titik opat Padidion Nabadia di hari Minggu 2 Februari 2025 di Permingguan pukul 10.30 Patupon ni Huriat Tado Padidion Nabadia Tuyanakon ni Ruasta dua dak danak bawah Dohot Sada dak danak boru di keluarga Faisal Jimmy Sigop Roganda Sian, Inata Eva Veronica Boru Lubat Tobing Sianwek Rabutat 2, keluarga Novan Dwi Putranto, Inata Roselin Gustina Boru Manurung Sianwek Rabutat 2, keluarga Henry Simon PH Gultom, Inata Herni Indah Natalia Boru Panjaitan Sianwek BS Taman Harapan. Dohot keluarga Ade Putra Gurning, Inata Nermawati Boru Manalu Sian Rabutat 2, 2 Romawi Dewan Koinonia 2 titik sada ruas Nataba. Mamuka hari Minggu tanggal 23 Februari 2025 nunga tajalo gabe ruas taima keluarga Mangido Tua Sitopul, Inata Sari Delima Silitonga, Narosian HKBP Resort Banjarmasin, Distrik 24 Borneo, 27 Borneo, tinggal Nasida di Jalan Raya Bogor RT 02, RW 09, nomor 77, Kelurahan Kramat Jati, masuk Manasida Duwek Kramat Jati. Tatanya kom Manasida Asagabe ruas Namangulu di Huriata. Tolu Romawi Dewan Diakonia Tolu titik sada Bari Tanamoding. Nah di hari Jumat 12 Februari 2025 nungga Jumulu Marujung Ngulu Amata Charles Teja tutup umur 47 tahun 2 bulan. Nah hinabaluhon Inata Agnes M Burusihaan Sian Wek Rambutat 2 jala di hari Minggu sadarion di Patupa do Parmingguon dohot Patupan acara mandulo masuk jam sia 30 WIB. Nani uluhon Pendeta Oluan Sitohang STH MPSI di Rumah Duka RSPAD Gatot Subroto VIP Blok C lantai dasar. Tatanya kumma keluargai asa anggiat hatop tarapul rohana sida. Romawi opat nomor ragam. Opat sada pameran manang gelar buku. Obar tu permohonan BPK Gunung Mulia toko buku rohani Tuhuriatna nungga betalehon pangurupion manang izin inganan lahu pameran gelar buku di terasni Aula Gerejatna di hari Minggu 2 Maret 2025 mulai pukul 1 pukul 10 WIB.
alani itu ruas nasihol rohana tu peningkatan minat majaha, bui mata kunjungi acara gelar buku nasidai. 4.2 Pemberitahuan pelantikan panitia tahun transformasi distrik. Di hari Minggu Sadarion 2 Maret 2025 di Patu Pado pelantikan panitia tahun transformasi distrik Walu DKI Jakarta di HKBP Prumnas Klender, Resort Prumnas Klender di Parmingguan pukul 10 WIB. Guar panitia dilantik Ima, Ketua Umum Kamidun Pandiangan, Sian HKBP Resort Prumnas Klender. Wakil Ketua Sada, Situa Insinyur Rusman Sagala, Sian HKBP Resort Jatiwaringin. Wakil Ketua 2, H. Simarmata, Sian HKBP Resort Prumnas Klender. Sekretaris Umum, Situa Res Roberto Sinurat, Sian HKBP Resort Mampang Perapatan. Wakil Sekretaris Sada, Riki Gunawan Pangaribuan, HKBP Resort Taman Mini. Wakil Sekretaris 2, Angelin Fiona M. Pane, Sian HKBP Resort Taman Mini. Bendahara Umum, Dr. Anda Sandra Huta Barat, Buru Sidaputar, Sian HKBP Pasar Minggu. Wakil Bendahara, Nyonya Merintan Buru Sibulun, Sian HKBP Pasar Minggu. Songoni masaat nititing di Minggu Tasadarion, akan naso dijaho dititingon, Boima dijaha di grup Wektabe, manam website HKBP Keramat Jati. Salam Horas. Tapuji matu hatta maredehi mahita siam buku ede nomor 27 ayat sada dohot udutna laus tapasahak ma pilihan sada A dohot pilihan sada B. Jesus amironiso asa masih
Yesus hamiro dison asa masih hagoluan ipero mahotuson jalabain mapardomuan nitondim tuton dinami unang maparohanami Olong rohanami be nang parbinoto anami Molo soroto dimi manondangi rohanami Ikon hodo paturehon dalanami sidegeon Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita salutna. Berita nauli nagabe jamita di mingguta sedarion di minggu estomihion dienedo senatar surat di 2 Musa 34 mamuka sian ayat 20 sia saha rudi ayat 35 tekas mata pehut-ihut songonoma tarsurat disi. Jadi dina tuati Musa sia duluk Sinai Uhud patiup-tiup na 2 lei panidangion di bagasat tanganna dina tuati ibana siad duluki alai dang di boto Musa naung marsinodang sisi nibuhinai ala naung makatai ibana doho jahuba. Jadi dibereng Aaron dohot sudi hala Israel ma Musa ape ida ma nunga marsinodang sisi nibuhina gabi mabir na sida roju monok tuibana. Jadi di jauh Musa mana sida gabi mula na sida tuibana Aaron dohot sude iduk ni luhutani laos makatai ma Musa dohot na sida. Jadi duk songoni Roma jumonok sudi hala Israel gabe di patol has Musa matuna sida sudi hata na pinabua ni jahuba tuibana di duluk Sinai. Jadi dung tol has hatai di hatahon Musa tunai sida di baima sadapak kukupi tubuhina alai mulu masuk muse Musa tuadupan ni jahuba naing makatai doho ibana di pasisi ma pakukupi pai maruar ibana muse. Jadi dung ruar ibana di hatahum matu ala Israel hata natinonahon tu ibana. Jadi di ida hala Israel mabuhini Musa ola marsinodang sisi nibuhini Musa gabi di pasuang Musa ma pakukupi tubuhina pai masuk ibana muse makatai dohot jahuba ido yang go sahatna topik mingguta sedarion papatarhon sodang ni hamuliaun ni jahuba
dung haruar bangsa Israel siap perhatubana Mesir jala duksahat tu bona di duluk Sinai di jo debatama si Musa asanakok tu usuni duluk Sinai majalo patik nagabe dasar hidup di bangsa ni debata nauk tinugi hornai opa puluari opa puluworngim maibana di duluk Sinai jaladang mangan dang minum ala dilebung na dong Jehuba silehon hangguduani dung di jalo ibana patik na sapului tuat maibana siap pucuni duluki alai kecewa situtu maibana ala dibereng ibana ngamanotori bangsoi di bona diduluhi jalamanotori lubumas naung ni bainda sida gabide batana ima ditortori na sida jala didok odo na manugi hok kita haruar sian perhatubanani alani tarima situtuma Musa didanggur homa na dua lebatwi manang batu lei na dua panuratan ni patiki alani magargar mai alai alani holong rohani si Musa di bangsoi jala diboto babua parimas do debata jala dia apala nahina suguhon ni debata ido diulena sida manong bagana-ganan alani do songoni muruk nibana ditipal humma na dua loh batui tu gana-ganani jala didok ma ikut tutungon lubumas naupi na puji-puji na sida dung ditutungi didokma diduda salamok-lamok na dukoni di serterhomai di tuaik jala didok si Musa ma sudina sana manopa kana-kanani ikon menginum aik nauk sinir-sirhoni si Musa patung lebu masih dung diduda lamot jala sudi na sida na manginumi mate alai alap tangiak pangudianon ni si Musa didok asa unang ripaconon na bangsoi merpengwati do rohani debata jaladung mobun rimas ni debata disuruh mamusia si Musa asa nakok ibana majalo patik na sepului manggati dua loh batu naung magargari duk sidungima jami tao dina tua tibana siad duluk Sinai ding naung makatai doh debata opa puluh hari opa puluh warngin disima dibereng saluhut-luhutan Israel marsinodang buhini si Musa so ngebuhini dewata alanido mabiar situtu nasida jala nunga diwoto nasida marangise nama mereng buhini dewata dohot matana sendiri ikum mate alanido songoni biar ni rohani bangsoi ding naung marsinodang buhini si Musa alanido ubaina dibain-ibana mapakukupi ni bohinaon asa unang mabiar bangsoi jalamulu naing madapotor debata iko bukon na muse pakukupi asa buibana muse makatai doho dewata sonang nai tabunai hape mulu buiba makatai doho dewata
Alania hado na naik putihat tamar hite jami taon jalan naikon berperbue di gulutta. Perjulu nakingan molo opa puluari opa pulu borngin. Si Musa makatai doho debata jala naso mangan naso minum jaladang dihilalaiwana namale ala debatasi leon hanguluanido donganna namak katai. Waeng buhado marhite minggu estomihion marpada kita tu debata pabua ikom martanomato tu debata para siroha gudangido hita di perdalanan ni nguluto. Jala sungguh dia do hita makatai do debata. Setiap orang yang mengadakan meditasi di dalam hidupnya setiap hari, itulah gambaran seseorang yang percaya, yang bercakap-cakap dengan Tuhan. Takuboto sudido rahamu angku parkrama jation nasulupa meditasi manang martangiang medugu nei olak kehe. Ala adong kejaminan dihita nama kata hatai do dewata disodangi dewata dilehot dewata do tuibana sahala di perdalanan ni ngulunao. Jala mulutung adong do pehita na sohearu pani mermeditasi mulian dom mendugu mah dung didongani dewata hita saborngin piak di puru matai tahamulate hommai di mendugu nei pengalinggumio padonganion ni debata di guluta. Ala nung ngatahilalam marhite pengalaman ni si Musaon hina tabu hina denggan hina sonang ni halak na makatahatai doho debata. Sedekah kita perang wakana hina holongan ni rohatta te ngube do sorang ni rohatta mulu bui hita pedua-dua mulu ngotamu di hapusom muna tiki pedua-dua hamuna juli barani do rahamu madok sonang doau rapko mulu dukku bereng bu ini seminggu peta orang mangadang maliau ninda hadik peso winoto manangaha tikus ni aleong rasyak kita on nasongonia te na pabuahon hina tabu hina rosuni na marsiha holongan pedua-dua. Jala sebetulnya itu na taulaham bolu tapatupa meditasi maka tahatai doh Tuhani makumulate husudi pabahinan nai. Jala dada hulani bulu didiki rapita di haposota dohot na hina holongan di rohatta. Bulu do nasonang dohita da dua ninna. Itor barani do madok dunia ini milik kita berdua ninna. Anggo alak nasingi panopang goinna. Di pertikianon itoridok marupani akapangontrak busudi apunata do itorinna. Imana pa buahom manggebarhon hina tabu ninguduon mulurap dohot na hina holongan ni rohatta. Jala persea doau dung dido Jesus ale-alena hita ibana maha holongatta. Nuaing buhado hita makatahatai dohot Jesus si pedua hitai asa sahat sinodang nasia Jesusi tu hita asa gawi marsinodak kita di tonga-tonga di portibion jalabui halak mamereng Jesus ala dibereng di hita sinodang ni Kristusi terbukti di tonga-tonga di portibion di jolma na mangulahol lomoni rohani Jesus sulido hita naukya mabigi taringutu Bunda Teresa di Kalkutta halaki nama mereng Ibu Teresa madok saya melihat Yesus di wajahmu ninna. Allah diulahon ibana ahanan ni Yesus. Mulu Yesus mamaretahon ikon haholongan nakang gini Yesus dihaholongi Bunda Teresa. Jalai diulahon ibana ganu pari alani do banda baranda sida madok di wajahmu saya melihat Yesus ninna. Marsinodang ni nabuhini si Teresa di sini bereng gubaran di Yesus. Nuaeng sahak matu hita jami taon. Jalabuhado hita lahu mangulahonong. Nido nuaeng asa sahat sinodang ni Kristusi tu hita. Asa marsinodang hita. Jala takuhon di diganu edeta naeng marsinodang nuluku.
di igil Yesus ini. Ido dipanggil Yesus nang marsinodak kita. Jale Yesus wadok kamu do sira ni portiwo do panodang ni portibion. Sira do panodang ni portibion do hitani na ala ni Yesus na paluah kita. Ala ni ko sa sinodangi tu sudena humalia kita. Ido na hinalomohon ni Yesus di perdalanan ni Golgota. Urian itu hatta ado tagamon nabui putih hatta marhite jamita di minggu estomihio. Perjulu majo siag warri minggui hita estomihi namar lapatan sai homa gabe partanobatoa diau. Dia menjadi benteng pertahanan bagi kita. Allah benteng pertahanan macairikot di Golgota. Allah itu membentangi kita asa aman di berdalani Golgota. Muludang kuat benteng pertahanan kita. Partanobatuata di sido hita murah madabu di sido hita murah pataluon ni si bulisi. Adong dosa ada gobaran na murah mungkin kita lah mangatusi taringot tu benteng nama carikot di perdalanan minggu dua. Adong dosa ada na raja da burju di sada harajaon. Sebetulnya macam burju do ibana tuaka masyarakat nau. Alai se gudanggu halak na mengancam dungo bimba ke harajaon na humaliang nasida. Bisa datiki diancam bangsa na jonok tu nasida ma pabua ikon tabanon nama nasida. Tarboto mai tu rajai doh tuak kaparangan aro ancaman sian bangsa adu wana mahitanin. Tidak berdiskusi nasida madok songonom mai ala gudang do bangsota tabaima ganup wilayah songod dia maka tanggung jawab nanin. Di B tanggung jawab ni ganup wilayah. Wilayahon tanggung jawabmu hauma. Siano tanggung jawabmu pasir ma. Sian wilayahon tanggung jawab na betu manina. Bisa barhumai asa mabaib benteng pertahanan ni harajaoni. Alai imajol maon. Rohadiri ido na tanom satu nuengra rohadiri do nagungudang dihita. Tung dibege pengumuman itu rona sana madok ayah do maksud ni raja o gabi tu hita na borak nai bahwa ma benong nanom mangat tu hibe tu sedulu ka bunut temu setu song. Ape halakak kau do behau no tabu ni na sida rupani. Budak kau di harangan kulit tetebe tebuan ni. Ro museng na asing madok ayo penak toho bagaimana hita tu sungai Allah berbuat pasir mangangkati on nemu setu dulu kon danga dilo. Jadi tonggo na tanggung jawab pita nak pula pasir tabuan nak pula betu tabuan ninna. Boy ma hau ma tabuan murado mangaludi hau ninna. Ujung dalan songoni rupani gabe gumudang na buat kau tangau bina buat betu nang busede do pasir. Apa yang alam jonok tiki ancaman ahama idok rajai. Toy mak manangahan atabait taulahumma alai botom muna manon aha nama satu hitanin. Idia narong ima tabain baba benteng ni harajaunon ninna. Ujungnya gebesian heu mai bai sudi. Baru dung dapat tiki na rupani ro harajaon na mengancam mekel medesida halakum maharwa bangso na lowakin na rom si raja ni alam do dakpola gudak kerahon tu si hamuna pape ninna tu parangan na ola no hamuna pape mangarong koni sudet tebok ngai ninna homa buan bensin api sian sudut tu sudut anin lau sekiduk mata itu tu homa ona surbuma tangado pertahanan nasida langsung oni memelgi palgip sudia kada di bagasanna dang binoto besong dia biar ni rohana sida alai na parpudi do rajayan dorak somate ibana omma jabbar ni halak nasu mangului doho mangulaho tanggung jawabna dinna
Ay nang gosada na itotopon lahu mabuah batu asa koko benteng pertahanan tau dangadong nang gosada. Omma jabar ni sudi na dirajai dirinya. Ima suaran raja ina berpuli. Ahan yang dohonon ni ilustrasi. Bulu gari mingguta sadarion estomihi saihoma ale Tuhan partanobatoan diau namang gebarhon hina arga ni tanobato. Benteng pertahanan di bagasan perdalanan ni gulutau. Belgado tanggung jawab talahu mabai benteng pertahanan ni. Alai buhado hita patulusoni dia dupan ni dewata tanggung jawab ta. Jala mulu si Musa di bagasan tikion di jamitaon. Hasol hotonna tu dewata. Ulu ibana opa puluari opa puluborngi makarahatai do dewata. Jala dia kana porsea ido hagugun. Benteng pertahanan di akana hotmar haporseaon. Molo rapot Tuhan ibana. Margugu maibana laho madalani di kiparasian na lehon dewata manang buhape ancaman siap portibion doa kahamaolon alani porsea doa marhite minggu estomihion babua ikon sudehi tamar pada tuadupan ni dewata babua hita ikon jonok tuadupan ni dewata marhite natoktong meditasi parsaurata dakya putus tuadupan di dewata disima hira lauta gugu nasiat dewata di perdalanan minggu lutau laosongoni bolo di pa ngido hata di dewata pangido Jesus si baluai tu hita pabuah hita do sira do panodang ni portibion bagaimana kita menjadi garam dan terang di tengah-tengah dunia ini sehingga melalui perbuatan kita terpancar kasih Yesus yang menyelamatkan kita. Bui halak sudah makilalahon sinodang ni Yesusi ala taula akan ulina denggan di perdalanan ningguluta. Atong debata mata baik partano batuata jala kebisirah doho panodang di portibiom mahita di perdalanan ningguluta. Amen matang yang mahita. Tuhan dewata manami namar habangsa di Banua Gijang tamado hai madok mauleati tu rupa munasun badiai diari na pinar badiamon di minggu estomihi sedarion babua hodo partano batoa di ngulunami hodo haroran di gugu do pasu-pasu di hami alani Tuhan saihoma nagabi partano batoa di ngulunami disuruh hodo hami di tonga-tonga di portibion asa upatudo kami sinodang nasiako marhite nagabisira doho panodak kami disadok perdalanan ninggulu nami ima na pinangido ni rohanami di minggu estomihion asaho partano batuan nami jala pergugui hami laho mangulahon lomo ni roham nagabisira doho panodang ni portibion Tuhan apalah di minggu sedarion utangku kami do sudi ruas ni huriam asa manok toko mamasu-masu ngulu nami ariad doho borngin padami toktong rohanami lahu mamulus tiki parasian na nilehommu tiaka ruas ni huriam namar sitaonom marukil sai leo gugu namar dapot leo napul-apul na sumurung na syako mangapuli rohana sida na marsak tiaka ruas ni huriam na dibagasa parsahiton Selehon hamalumon Lumbobi di inanami nyonya sormin Soritan buru hariaja sian weg rabuta dua Atau ngonwang di rumah sakit pon Lau songoni di siti beti siak Kramat Jati di rumah sakit Polri Songoni nang inanami nyonya hutahayan buru sidauruk sian weg tengah di rumah sakit umum daerah Kramat Jati Lasongoni si Haikal Silitonga sian uik tengah di rumah sakit umum daerah Kramat Jati. Lasongoni nang nyonya siahan buru si Majutak sian uik tengah natongon yang di rumah sakit umum daerah Kramat Jati.
Pasal kami nasida tu rupa munasun badiai asale honomu hamalumod dinasida. Saya pakai rumah sakit nama nangani nasida ima dalammu mangaleon hamalumon di akar wasni huriam. Gabibui nasida marulupulu marlas ni roha tu akatiki nanaing roh. Langsung ini disudia kaya nakon nak pinalumehom tu ganup keluarga. Nak tiki na marhasohotan saya patudu sirokak mitod dinasida. Dia ka rumah tangga nama kasih holi urat na tugu di par rumah tangga nasida. Saya lehon ni Tuhan. Asa sadok ruas ni huriam marlas ni roha. Memulus tiki parasian na nilehommu tahun 2025 on. Gabita kas di pakilalahon rohanami. Tahu pasu-pasu do di hami tahun 2025 on. Ala ni pasu-pasum dinggulu nami. Songoni marwas ni huriam di nadang mulak siap bagas joromon. Pataru nasida mabuah siluan argas yang hatam sahat tutongan di bagas nasidabi di bagas alas ni roha dohok dami nasyakko. Jalase satu anak kadusa pangalason nami. Asatamahami majalo pasu-pasu. Atong tangiho kami Tuhan. Holad di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tajak kumahatan ni debata marede mahita laus tapasaha ma pilihat tanau muli tuhara jaun ni debata. Di nama molusan dokolu gokno namar sakale boan sinondang tuna holongi asa margo kohuse bahen mau marhiteanmu pasu-pasu babar mai ale Tuhan ku patu pamau pasu-pasu tudongan sude. Yesus na puju tut manis adosai asa persea di Yesus tutu dengan pambangun isni bahen mau parhiteanmu pasu babar mai ale Tuhanku patu pamau pasu-pasu kedongan sude.
Nuaing sahak mahita tu acara perdidion nabadia. Arede mahita sia bukuede 180 mahesada 1 ayat 2. Jesus, I carry no poso, Sayo mamarali, Buhut manjalo, Bibuan atoras na sila betuso, ay pasatona, tuhodak danako. Martangiang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang, narodo hami tujulom mabuan akada danahon. Saya si maroham, jalo manasida gabi anakom, pasu-pasu jala pergugui manasida mangyahi hanguduan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong amu akadongan na mabuan danak sidi dionon. Tangyo kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tulia portibion ninna madok akasisianna. Uday hamu masaluhuk bangso, didi hamu manasida tubagasan goar ni debata ama, doho anak doho todde porbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahoni tuhamu. Jalaingok ma. Sai dong anakku do hamu ganupari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manangise na porsea doho ni didi, dapotan hanguduan. Alai na soporsea honauhum sugut. Tangyo kamuma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong maaka na mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian naima na mabuani. Jadi dung dida Tuhan Yesus si sugo marohana di dokma. Luas hamuma akada danakiro tuau. Unang orai hamuna sida. Ay di akasi songonido harajaon ni dewata. Natutudo na hurokot tuhamu. Manangise pe anggo sosongod dana ibana majalo harajaon ni dewata. Dang bongot ibana tusi.
Dungi di haul maakada danaki, dia pehom matangan na tunasida, masu nasida. Atong hati daku kamu majolo hapor siautain. Au amanai paguguna sa hadulusanin, disi may bana pay mamulas sugo tutanong manguri halak na mundo namate. Au siya itong di parbadia, jala arus sada uria nabadia, uria topan nila Kristen angka nabadia, do di hatikan dosa, do di hatai namando, mula mangulus sugo daging di halak na mate, dohot di hangguan nasura suya. Amin. Tong alusi hamuma hata na husukut tonon. Perjulu. Di pangido hamu nuaing didion akadak danakon tubagasan ni nahina porsi hamuna alusna di pangido rohanami. Nabaduahon beha naulo do hamu mamudai anak pemunaon asadi boto jala di huton nasida hatani debata alusna naulu dohami. Dapat uluhon naulu dohamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asagabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulu dohami. Atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Roma sada-sada keluarga tujuh. Ale Alexandra Christine Juliana udidi mau tubagasan guarni debata ama do tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabobongok mon tubagasan harajaon di debata Rudi saliling nililingna. Amin. Ale Elvano Kipandra Putranto udidi mau tubagasan guarni debata ama do tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihababong mon tubagasan harajaon di debata rudi saliling nililingna. Amin.
Ali Steve Brighton Najogi Gurning Udi di maho tubagasan guarni dewata ama do tubagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan dewata maho dihabobong on tubagasan harajaon ni dewata Rudi saliling dililingnya. Amin. Seiron. Ali Seiron bernike Gorga Gurning Udi di mau tubagasan guarni debata ama do tubagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guarni tondo. Amin. Sai diramoti Tuhan dewata maho dihabobong mon tubagasan harajaon ni dewata Rudi saliling nililingna. Amin. Jongjong mah na toras na babuan yan ako tu padidion na badia. Martangiang mahita. Ali Tuhan dewata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat hami akada dana hot tuho. Jala di jakoko dona sida gabi anak komu marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabe panean di hangguluan na saliling nililing na. Asima rohamdo diakana toras nidak danakon. Sai pergugui jala ajari mana sida madugunogu dak dana hot tuho. Asarap na sida taruli diaka artani harajom. Amin. Marede mahita. Saat naturohami Yesus Panginoona Mahita jongjong. Tugu itu suroi Saya loy masakap nami Tatangnya pemapilian na tapabungon tuadupan ni debata tabaudubi marohata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang odo haroroan ni saluhut sileo-leo na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Sa jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu para siya kami pilianon, pati bulo na rajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite di tordim, asalam utadahami godang ni sileo-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ali amanami na di banua gijang, saya binar badia maguarmu. Saya Roma harajaum, saya sauk malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion angoluan siapa hari. Saya sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Maho. Disodako Tuhan Dewata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopako Tuhan Dewata mabuhina tuho jala dipasaor homa damena tutodim. Amin. Huria di Tuhata, sudi kami perdita do sudi perhalado ni huriata nang namarhubas di permingguo narianon pasahatot tu ita saluna selamat hari Minggu marihita. Horas. Sinondang tunaholobi asa margogo muste bahen mau parhiteanu pasu Yesus na burju manis dosai asa porseari Yesus tutup dengan